Assalawma áleykum, húrmetli isbilermenler. Mine, búgin náwbettegi aprel ayındaǵı tadbirkorlar menen ushırasıwımızdı ótkeremiz. Kredit boyınsha qızıqtırǵan sorawlarıńız bolsa, berseńiz boladı. 112-sanlı qarar boyınsha kishkene túsinik jumısların alıp barsańız, sebebi kishkene puqaralarda mashqala bolıp atırıptı da. 312-qarar boyınsha házirgi kúnde ózgerisler kiritilip atırıptı. Hayal isbilermenler ushın 2% tómenlep, 17% basıptı. 6 jılǵa beriledi. Islep shıǵarıw hám xızmet kórsetiw tarawları ushın. 7 jıl edi ǵoy. Múddeti qısqardı. Qısqardı ma? Imtiyazlı dáwir neshe jıl? 2 jıl. 24 ay imtiyazlı dáwir. 2 jıl, ya? Sosın ol ele sol talap qaldı ma, mısal ushın, aylanbadan pul aylanǵan bolıw kerek degen talaplar bar edi ǵoy. 306ǵa qaraǵanda qıyınlaw bolıp shıǵıp edi da. Islep atırǵanında 1 jıl bolǵan bolıw kerek. Sol boladı. Sosın YATVlarǵa shárt emes. Neshe adam jumıs penen bánt bolǵan bolıw kerek? Neshe adam jumıs penen bánt bolǵan bolıw kerek? Eki adam. Eki adam ba? Burın kredit alǵan bolsa bola ma, bolmay ma? Bolmaydı, ya? Ya, bola beredi ǵoy. Boladı. Kátimi jaqsı. Keyingi ol, mısal ushın, sharwashılıq tarawına shıǵadı ma? 312 ma? Sharwashılıq emes, islep shıǵarıw yamasa xızmet kórsetiwge shıǵadı. Sharwashılıqqa shıqpaydı. Mısal ushın, sonday men, bizler endi YaTTlardı ashıp qoyıppız ǵoy, olar, mısal ushın, bazardan mal alıp, 2 ay dawamında baǵıp, keyin satıp, onı áketip qoyıp júrgen balalar bar da. Sharwashılıq boyınsha maqala loyihasın shıǵarsaq boladı. 25%lıq 5 jılǵa.